Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency keparlo Jirlong Hemtut mate Mai Kramsa Langgorkhon arong along ingdeng isi Amri Karbi Rong Asar Amei atum pen pacharpi ponsi Karbi Honghari Rong Asar Amei cheroktok amei kepaman pon. Labangso along kejutsi arni alohi sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alohi MLA Dorsing Ronghang, local EM Diofing Maslai, Deputy Speaker Avijit Kro, Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, rat asai klembang Doctor Habe Teron atum pen kechenglok ahin ahin pen kevang rong asar atum chetongdun rinti. Sonsi alanglitum pen nini apharman cheroktok amei kepado pon along kosonsi Karbi Honghari adhorom kirim atum karkli kaphejo pon nangjima lapen aron ajutang kosonsi keklem kedam pon nangjima lahai hu alam alanglitum pen chingki chethan pon. La-an parta kurusar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen asap vet sitame achiklo abainong pipon nangji lapen arongtin along asar ahem sitame hongpharla pipon nangji pu haihui alamthe sitame cheparai pon. Labangso along alohi aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun pen Karbi Honghari asar atum kenang an ason sitame eson pen eson pipon bompo, anparta kurusar atum aphan 10,000 a-cheque sitame non kevangji Thangthang achiklo angbong Assam CEM Himanta Biswa Sarma arideng pen pi pajir ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rong asar lapen kurusar atum athengno lamchak chipi tekang. Lapen ke je pini Christian atum tame girja hem do kachingvai ningkan, la Arnam alam kachethanji aphan ithiri pen phongphong lapen ke ISKCON atum ta alangtum mondir do lapen ke Lokhimon atum ta do, Hindu atum ta do. Sita ili aron barim atum karkli kaphejo atum ke lason kachingki kachethan ahongpharla ave. Lasi rong kerset lo, rong ker ahongpharla nangji pulo, la tame dak Diofing Maslai ta piponlo, Assam Dorson hoi pen lapen tame neli tame Karbi Anglong Autonomous Council pen tame neli tame kedeng ponji aphan bor-i. Sir. SK prapjin pen itum kuponpo non 17 arni Diphu along, Chief Minister vangji, CM triple A laso tangka ta ronji lapen ke kurusar atum aphan tame, poisa ron ponji, cheque ron ponji, laso ta alanglitum ante ada bangke. Sir, program dolang, party program pen ta. Sir. Dak rong asor atum ke bang nangji pusi pini ta neli meeting do. Ningko bang nangji pulo he la Hindu jat atum bangke hoda bang arong asor bang hoda ke nangne pulo nangne chok. Hoda bangke je rong lake damji kali along aphrang itum ke langji aphansi klem pon. La Greenko company pen Greenko atum ke latum ke chiklem bomlo ke. Neli men Longim Bey, neli ladak Maikramsa, ladaksi neli rong lo, lapen Langorkhon Rongim pen ilitum pathir pi rapet lo, lapen reception a president neli helo. Pini ladak, ingdeng isi Karbi Rong Asar Amei. Lasi pini ilitum kachingvai alamthe abangke kenangsot ilitum Karbi Honghari Rong Asar Amei ajak keding klui pen kamatha pon, lasi la pini abang si nelitum Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.